Сӗт, турӑх, йогурт, хӑйма, тӑпӑрчӑ. Ядрин молоко заводра вун-вун ытла тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те, ыттисем те вӗсене тутанса курнӑ ӗнтӗ, юратса туянаҫҫӗ. Кунти юр-вар тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Мускавра иртекен Продэкспо куравра Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ яланах мӗн те пулин ҫӗннипе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Сӗт-ҫу завочӗ Д витамин хушнӑ сӗт кӑларма пуҫланӑ. Курава пухӑннисемшӗн пысӑк парне пулчӗ ку. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сӗт-ҫу кӑларакан чи пысӑк заводсенчен пӗри кашни ҫулах пысӑк утӑмсем тӑвать. Кӑҫал кунта кальци тата Д витаминсемпе пуян сӗт кӑларма пуҫланӑ. Юр-вара Мускавра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те пахалама пултарчӗҫ. В этом году мы представили новинку молоко с витамином D3. Кӑҫал эпир D3 витаминпа пуян сӗт илсе килтӗмӗр. Ку ҫӗнӗлӗх. Ӑна Чӑваш Енри лавккасенче сутаҫҫӗ. Халӗ таварпа Мускавра паллаштаратпӑр. Пандеми вӑхӑтӗнче кирлӗ продукци тесе шутлатпӑр. Эпир ӑна Мускава тата Мускав облаҫне ҫитересшӗн. Курава хутшӑнса эпир опыт пухатпӑр, пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе паллашатпӑр. Мускав рынокне мӗнле тухнине, предприятисем мӗнле ҫӗнӗлӗхпе паллаштарнине. Мускавра иртекен Продэкспо куравра «Наша корова» брендпа тухса тӑракан тавара пысӑк хак пачӗҫ. 72 процентлӑ услам ҫу, 20 процентлӑ хӑйма, пастеризациленӗ сӗт тата кальципе Д витаминсемпе пуян сӗт халӑхсен йышӗнчи конкурсра чи лайӑх продукцисен шутне кӗме пултарчӗ. Вӗсем ылтӑн медале тивӗҫрӗҫ. Конкурса Раҫҫейри ял хуҫалӑх министерстви тата ҫӗршыври ял хуҫалӑх надзорӗ йӗркеленӗ. Пӗрлешӳ иртнӗ ҫул 90 ҫул тултарчӗ. Кунта тӑватҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Талӑкне 200 тонна ытла сӗт тирпейлеҫҫӗ. Производство хӑватне те тӑтӑшах ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫавра ҫул тӗлне кунта ҫӗнӗ лини хута кайнӑ. Кирлӗ хатӗрсен хакӗн 20 процентне республика хыснинчен саплаштарнӑ. Малашлӑхра предприяти халӑха тӗрлӗ тӗслӗ чӑкӑт сырпа, мороженӑйпа, ача-пӑча апачӗпе савӑнтарма палӑртать. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.